Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 armat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągnął się szeregi. Prosto, długo, daleko jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą, czarną kolumną jako lawa błota, nasypana iskrami bagnetów, jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz spoczący w morze, reduta Ordona. 6 tylko miała armat. Wciąż dymią się i świecą, i nie tyle prędkich słów gniewnie usta miecą, nie tyle przejdzie przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza. Jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza. Pęka spośród dymu granat. Szyk pod niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Tam kula lecąc z dala grozi, szum i wyje. Ryczy, jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje. Już dopadła, jak boa śród kolumny się zwija. Pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzeź tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy piersi nadstawia? Nie, on siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał 1000 matek, opłakuje dzieci. Skinął! Padają knuty, od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów, chrobrych, z twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił synu Wasilowi. Car dziwi się, ze strachu drżą petersburczany. Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest cara. Car gniewny, umrzem, rozweselim cara. Posłany wódz kaukaski z siłami półświata, wierny, czynny i sprawny jak knut, w ręku kata. Hurra! Hurra! Patrz, blisko reduty już szwrowy, walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska, wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska. Zgasł. Tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone złoża w piasku paszczą zagrzało? Czy zapał krwią ostatni bombardyjer zalał? Zgasnął ogień. Już Moskal rogatki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy? Bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali nawałem, gdy godzinę wołano pal, nabij, gdy oddechy dym tłumi. Trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia, pamięci, żołnierz jako młyn palny, nabija, grzmi i kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała. Nie znalazła. I żołnierz pobladnął. Nie znalazłszy ładunku, już bronią nie władnął. I czuł, że go pali strzelba rozogniona. Upuścił ją i upadł. Nim dobiją, skona. Takem myślił, a wszaniec nieprzyjaciół kupa już lazła, jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdy me łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój jenerał.
On przez lunetę wspartą na mojem ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu, na koniec rzekł: stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: kolego, wzrok młody od szkieł lepszy, patrzaj tam na wale, znasz Ordona? Czy widzisz go, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę. Znajdę, dojrzę, wśród dymu się schował. Lecz wśród najgłębszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu, widzę rękę, błyskawice wywija, grozi wrogom, trzyma palną świecę. O nie, biorą go. Zginął. O nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze, rzecze generał, nie odda im prochów. Tu blask, dym, chwila cicho. I huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły jak wystrzelone. Toczyły się na kołach ląty zapalone, nie trafiły do swoich panew. I dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać, prócz granatów blasku. I powoli dym rzedniał. Opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę, wały, palisady. Działa i naszego garstka i wrogów gromady, wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli. Pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tylu set ciała i imiona. Dusze gdzie? Nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców. Bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo stań się. Bóg i zginie wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniarzami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak On swą redutę. Wiersz, którego wysłuchaliście, to Reduta Ordona. Jego autorem jest Adam Mickiewicz. Pierwsza publikacja nastąpiła w roku 1833. Interpretował oraz przełożył na język radia Marek Miśko. Czuwaj!